Нанҳәамза 22, 1992 шықәсазы Қырҭтәыла Аҳәынҭсовет ахада Едуард Шеварднаӡе Қырҭтәыла акзаара ахьчаразы миллионҩык асолдаҭцәа реизгаразы зегьы аибашьра рҽаздырхиарц алаҳәара ҟаиҵеит. Нанҳәамза 22, 1993 шықәсазы Ԥхынгәымзатәи аиқәшаҳаҭра анагӡара ахылаԥшра азызуа еиду акомиссиа иазгәанаҭеит, аԥсуа ган архәҭақәеи атехникеи реидыгаразы аплани аграфики шынанагӡаз, ақырҭуа ган ахыдҵақәа шынанамыгӡо. Нанҳәамза 22, 1997 шықәсазы Черкесск ақалақь аҟны иаатит ахԥатәи адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс. Афорум аҟны иқәгылоз агәҭынчымра аадырԥшуан Аԥсны акәша-мыкәша мчыла аҭагылазаашьа аибарххаразы. Уи ақырҭуа архәҭақәа ҩаԥхьа Аԥсны аганахьала агрессиа мҩаԥгара ишазку убартә иҟан. Нанҳәамза 22, 2000 шықәсазы, раԥхьаӡа акәны аԥсуа усеилыргара аҭоурых аҿы ашьауӷатә процесс аҳәынҭқарратә бызшәала, аԥсышәала имҩаԥысит. Уи мҩаԥысуан нанҳәамза 11 инаркны 22-нӡа, Аԥсны аҳәынҭқарра иреиҳау аусӡбара аӡбаҩ Владимир Ҳараниа ихантәаҩрала. Аҳәынҭқарратә хараҭҵаара адгылара аиҭон апрокурор Рауль Ԥачлиа. Зус рыӡбоз ихьчара лнапы ианын адукат Шьазина Наҷҟьебиаԥҳа. Аусӡбара аилатәара аԥкаанҵа мҩаԥылгон Лиана Еныкьԥҳа. Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаус закәан еидкыла ахәҭаҷ 40 инақәыршәаны, еиҵоу ашьауӷа еиҳау иналарӡны иаахҵәаны, Абӷаџьаа Людвиг Васил-иԥа иқәзааит 10 шықәса аҭакра. Нанҳәамза 22, 1940 шықәсазы диит Владимир Начачоглы, Аԥсны афырхаҵа, аиустициа аинрал-маиор, Москватәи зегьеидгылоутәи азиндырратә институт аушьҭымҭа, азинхьчаҩ изанааҭ ала. Аус иуан Аԥсны аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрра еиуеиԥшым амаҵзуратә ҭыԥқәа рҟны. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага аԥхьатәи амшқәа инадыркны, ажәыларақәа дрылахәын командаҟаҵаҩык иаҳасабала, дхәын. Дрылахәын Цугуровтәи, актәи Шроматәи, ажьырныҳәамзазтәи, хәажәкырамзазтәи, ԥхынгәымзазтәи, цәыббрамзазтәи ажәыларатә операциақәа. Ԥхынгәымзазтәи ажәылараҿы ахԥатәи абаталион акомандаҟаҵаҩ инапынҵақәа наигӡон. Шрома, Ачадара, Аҟәа ақалақь ахақәиҭтәра далахәын. Аибашьра ашьҭахь дрылахәын Лаҭатәи, Лаҵарамзазтәи, Кәыдрытәи атеррористтә актқәа рҿагыларатә операциақәа. 1993 - 2002 шықәсқәа рзы Аԥсны аҳәынҭқарра арратә прокурор, апрокурор хада ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 1995 шықәса инаркны Аԥсны аҳәынҭқарра хада иҟны аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рзы аҳәынҭқарратә комиссиа хантәаҩыс даман. 2002 шықәса инаркны Аԥсны Жәлар Реизара дадепутатуп, азакәанԥҵаразы акомиссиа хантәаҩыс дыҟан. Аибашьра аветеранцәа руаажәлар аполитикатә еиҿкаара амцахара ахантәаҩцәа дыруаӡәкын. Иԥсҭазаара далҵит 2011 шықәсазы. Нанҳәамза 22, 1944 шықәсазы диит Роза Гериа, абиолог, ақыҭанхамҩатә ҵарадыррақәа ркандидат, Қырҭтәылатәи ақыҭанхамҩа институт аушьҭымҭа. Аус адылулеит ауҭраҭыхтә культурақәа акырраарыхра атехнологиа. Урҭ ахархәара рымоуп лымкаала Аԥсны ашықәс аҩнуҵҟа зегьы аџьыши аџьымшьи раарыхраҿы. 30 ҭҵааратә статиақәеи аброшиурақәеи дравторуп. Апрактикатә ҵакы змоу аброшиура авторцәа дыруаӡәкуп. Ицәааку асубтропикақәа рҿы имаҷны аларҵәара змоу ауҭраҭыхтә культура аарыхра. Иаарту адгьыл аҟны Аԥсны ицәааку асубтропикатә ҭыԥқәа рҿы еиуеиԥшым ауҭраҭыхтә культурақәа раарыхразы аметодикатә згәаҭарақәа. Нанҳәамза 22, 1945 шықәсазы диит Рауль Шьакаиа, Аԥсны аҵарадырра зҽаԥсазтәыз аусзуҩы, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭеи апедагогикатә институт афилологиатә факультети раушьҭымҭа. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус иуан Тҟәарчалтәи ахәыҷтәы музыкатә школ аиҳабыс, Тҟәарчал ақалақь акультура ҟәша анапхгаҩыс. 1993 шықәса инаркны Џьергениа ихьыӡ зху Аҟәатәи аҩбатәи амузыкатә школ аиҳабыс. Иури Пкин, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа рассоциациа алахәыла. Уи еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Гәдоуҭа араион абжьаратә школқәа напхгаҩыс дрыман. Аԥсны аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раан Гәдоуҭа араионтә еизара ҩынтәтәи ааԥхьараан хантәаҩыс аус иуан. Авторс дрымоуп хәышәҟәык. Иажәеинраалақәа ирылхны ашәақәа нарыгӡоит. Уи иџьабааи ирҿиареи рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп. Нанҳәамза 22, 1971 шықәсазы диит Сима Ҭарба, аетнолог, аҭоурыхтә ҵарадыррақәа ркандидат. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети аспирантуреи рушьҭымҭа аетнологиа азанааҭ ала. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аетнологиа аҟәшаҵарадырратә усзуҩ еиҵбы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхи археологиеи аетнографиеи ркафедра арҵаҩы. 2008 шықәсазы акандидаттә диссертациа лыхьчеит «Амагиа, аԥсуаа рмагиатә қьабзқәа» атемала. 2011 шықәса инаркны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет нарҭҭҵаареи афольклористикеи арҵара-ҵарадырратә центр аҵарадырратә усзуҩ еиҳабыс дыҟоуп.